Hai Bunda, jangan panik ya. Begini cara mengatasi batuk pada bayi dengan tepat. Yuk ketahui di video ini sampai habis. Video ini dipersembahkan oleh madu369.com. Madu369, spesialis anak susah makan. Jangan lupa untuk di-subscribe ya Bunda. Kami ucapkan terima kasih untuk yang sudah subscribe. Kami doakan semoga rezekinya lancar dan sehat selalu. Untuk mengobati batuk pada anak, Bunda dan Ayah perlu tahu terlebih dahulu apa penyebab utama batuk yang dialami si kecil. Jika penyebabnya adalah infeksi saluran pernafasan yang diakibatkan virus seperti pilek dan flu, maka obat-obatan seperti antibiotik tidak dapat mengobatinya. Madu memang dapat meredakan batuk, namun sebaiknya ayah dan bunda tidak memberikan madu pada bayi di usia di bawah 1 tahun. Lantas, apa saja cara yang dapat dilakukan di rumah untuk mengatasi bayi yang batuk? Yang pertama, berikan bayi ASI, susu atau cukup air putih bagi anak di atas 2 tahun untuk mencegahnya dehidrasi. Yang kedua, untuk meredakan penyumbatan akibat batuk berdahak, berikan larutan salin untuk bayi. Yang ketiga, gunakan alat pelembab udara atau humidifier untuk kamar bayi agar menjaga saluran pernafasan tetap lembab. Yang keempat, pastikan rumah bebas asap rokok karena asap rokok dapat memperparah batuk. Yang kelima, pastikan si kecil cukup tidur. Meskipun batuk pada bayi pada umumnya bukanlah masalah kesehatan yang serius, ada beberapa kondisi ketika orang tua sebaiknya menemui dokter. Beberapa kondisi yang harus menjadi perhatian adalah jika batuk sudah berlangsung lebih dari 2 minggu. Kemudian batuk disertai demam tinggi, batuk disertai sesak nafas atau suara nafas yang berat, dan bayi tidak dapat makan atau minum karena batuk yang parah. Nah Bunda, itulah cara mengatasi batuk pada bayi dengan tepat. Namun, apabila Bunda punya masalah anak susah makan, Bunda bisa berikan madu 369 yang terkenal dapat menambah nafsu makan dan berat badan anak dengan cepat. Rasanya manis, enak, dan anak pasti suka. Cocok untuk anak usia 1 sampai 15 tahun. Bunda bisa beli di website resmi www.madu369.com atau WhatsApp admin pada nomor tertera. Semoga informasi ini bermanfaat serta kami doakan semoga sehat selalu untuk putra dan putri Bunda. Salam sehat dan salam lahap. Terima kasih telah menonton video ini. Nantikan video-video berikutnya ya Bun. Agar tidak ketinggalan, Bunda bisa langsung klik like, share, dan subscribe video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.